musique. Dans un coin de la ville ancienne disparue, depuis 12 ans bientôt passés, j'habite rue de l'Éperon, au rez-de-chaussée, un très vieil hôtel hanté par les oiseaux et le soleil. Du côté du jardin, les ailes familières emplissent de frissons les feuillages des lierres. Mais, hélas, on entend, dès que revient le jour, de bien autres chanteurs du côté de la cour, où force malheureux, affligés d'un catarrhe, miaulent avec rage en pinçant la guitare, bande qui fait la joie et l'ornement des cours. Là sont des béquillards, des aveugles, des sourds, blêmes comme Pierrot, verts comme des pistaches, des gens à chapeau mou, des masques à moustaches, chantent des airs, hélas, car tels sont leurs talents, qu'ils ne sauront jamais quand ils vivraient 1000 ans. Tel, pareil à ces morts échoués à la morgue, tourne la manivelle indécente de l'orgue, où, triste comme un vieil acteur de l'Odéon, tourmente le soufflet du faible accordéon. Et tel, car c'est encore une façon plus nette, de sa bouche sondant mord une clarinette. Celui-là fait pleurer l'âme du violon, en jouant du lecoq ou du bac, c'est selon. Et tous chantent, déesse adorable aux musiques, ces types accomplis de la hideur physique, chantent d'un cœur tranquille. Oh, comme ils chantent faux, et de leurs pantalons soulignant les défauts, toutes les fanges par les balais reculés baisent avec amour leurs bottes éculées. Cependant, tels qu'ils sont, déguenillés et maudits, je les aime, ces noirs mendiants, ces bandits, que l'âpre faim déchire et sur qui les cieux pleuvent, parce que sous la nuit ils chantent comme ils peuvent. Oiseaux boiteux qu'en vain sollicitent l'azur, parce que je ne sais quel souvenir obscur de la lyre frémit dans leur voix étouffée, et qu'ils sont, comme moi, de la race d'Orphée. Ces gueux, plus enroués qu'une meute aux abois, ressemblent à des loups qui pleurent dans les bois, et parmi ces faiseurs de trilles et de gammes, du matin jusqu'au soir grouillent des tas de femmes. Des fillettes à l'œil déjà noyées d'amour, sur un rythme dansant font sonner leurs tambours, et des vieilles sans nombre aux allures fossiles convulsent en chantant leur face imbécile, gémissent avec des sanglots et des hoquets, et portent leurs petits roulés en des paquets. C'est la procession de tous les monstres. L'une montre sur son visage une pâleur de lune, et, comme un lac, s'argente, et l'autre, au nez camard, a sur ses joues en feu des rougeurs de Homère. Rien n'est plus effrayant à voir que les structures et les corps abolis de ces caricatures. Et pourtant, quand leurs voix font leur bruit énervant, comme les grincements de l'orage et du vent, avec leurs fronts hideux que les bises meurtrissent, dans leur misère ces chanteuses m'attendrissent, et sans être offensé de leur chant criminel, je les contemple avec des regards fraternels. Haine surtout, pareil à quelque étrange fée, pâle, jaune, recueillie d'un mouchoir coiffé, au fond de ses yeux bleus tout petits, dont le tour est bistré, se lamente un long passé d'amour. Et sur sa bouche en coup de sabre, le génie de la femme a gravé sa tranquille ironie. Sans nul doute elle fut, parmi l'or et les fleurs, une Parisienne aux yeux ensorceleurs, car le reflet des vieux souvenirs la décore, et le songeur ému voit trembloter encore le triomphe et l'orgueil en son regard terni. Je la nomme souvent la vieille Gavarnie, car je crois la revoir parmi ces aquarelles que le maître peuplait d'âmes surnaturelles. Et sur le châle où court un frisson d'air subtil, je vois distinctement les hachures dont il avivait sa peinture avec de l'encre rouge, et ce mince lambeau qui grelotte et qui bouge, où parfois le soleil jette un fuyant éclair, étoffe tristement décoloré à l'air des drapeaux devenus haillons que la victoire avait jadis enflés dans la bataille noire, alors que les clairons sonnaient dans l'air fumant
et que les vieux soldats gardent pieusement.